Meie bändi nimi oli SOLK, mille algustähed tähendasid inglise keeles ühte asja. Einari välja mõeldud Sacrifice of a Lonely Killer. Ei hakka kõvelega naerma. Alustasime vist oli 2003 lõpptalv, kus Krister tuli koolis mõttele, et teha bänd. No klubis oli pillid olemas ja võimalus oli. Läksime klubisse ja iga üks vaatas, mis on väge pildes, võttis selle. Mängid ei oskanud meist põhjus mitte keegi. Reinu oskas laulda. See oli ka päris aega. Reinu isa oli meil avis päris palju. Ta oli kunagi mingis bändis mänginud bassi minu mõnest. Nii eksi. Ja mingil määral aitas meid. Urril vist läks kuu aega, et trummipulgaga vastu trummi lüüa esimest korda. Probleem bändi tees oli see, et ei oskanud keegi pilli mängida. See võttis ikka pikalt aega enne kui aru saime, mis riist meil käes on. Läksime bändi ruumi, valisime pilli välja ja hakkasime õppima. Tegelikult oli meil hästi palju abilisi, kes aitasid meid alguses hästi palju. Ühel hetkel Rein enam meiega kaasa teha ei tahtnud ja siis tuli laulma Aet. Ja õige pealiitus Aediga ka Henn. Esinemise meil ühtegi suurt ei olnud, kõik olid väikesed. Kõige suurem oli vist jaanipäev isekus. Jaanipäeval 2004, sest ma mäletan seda hästi, sest et ma mäletan, et see oli meie esimene esinemine sellepärast, et ma sellel osaleda ei saad ja ma olin selle üle väga õnnetu ja siis minu asemel mängis Kärt. Stiili meil sellist kohtest ei olnudki. Tegime mingisugused kavereid ja lõpus just ka tuli hästi palju omalugused. Mingi meloodia mõtlesid seal Krister ja see Valdek välja vist, aga sõnub on iga üksel, mis pähe tuli. Saaks mingi laulu kokku. Ega mingit mõtet nendel sõnadel eriti ei olnud tavaliselt. Omavahelised suhted, ma ütleks, et olid natuke pingelised nii kaua, kuni mängisid meiega Einar ja Valdek. Ja kui pinged kasvasid nii palju, et nad lõpuks läksid minema ja tegid oma bändi. Ei mäletagi täpselt, eks seal mingid omavahelised nii triigid tekisid. Valdek oli siuke paras uissi ka, kes alati hästites ja järgites. Eks teise vastu kõiki. Eks sellest hakkas pihta, ma arvan. Siis tuli nende asemele Mikk tasa mängima kitarri. See oli minu kõige esimene bänd, see oli aastal siis, kui ma olin mingi 9. klassis, ehk siis 2003-2004. Mina mängisin gitarri seal, kuna ma olin muusikakoolis õppinud seda paar aastat, siis ma läksin sinna mängima. See oli siuke bänd pingem, et kõik tulid kokku, tegid muusikat ja siuke nagu enne see arendamiseks rohkem, et mingid nagu otsased eesmärked sellega kuhugi nii tullut jõuda või noh, vähemalt mina, ma küll ei tajunud seda. Eesmärk oli lihtsalt pulli teha. Oleks mingit tegevustki. Aga sellega bändiga vist kaua ei tegelenudki, nagu ma arvan, mingi aasta või niimoodi. Või oli poolteist kaks, et... 2000, see oli 2005 siis. Lõpetasime gümnaasiumi, mina Urmas ja Heiner. Ja siis läks põhjus bänd väiale. Kes läks ühte kooli, siis läks teise kooli. Läks sõjaväkka. Praegult siis ainike vend on, kes on Urmas, kes meil mängib siin. Teises bändis tumma. Siin on elevil solk peale mängu. Närvid jumala läbi. Aga tegelikult tuli kokku.